Hı? Çi tede? To çi tede? Kemer kuta ci? Hı? Bakırım, kemer çin a to. Çin a? Çin a. Bakıyoruz. Çin a. Çin a, çin a. Çin a. Neydi? Neydi çin a? Sen ne güzel sen be. Ha, pay bir şey. Pay. Pay, pay. Çond numara? Ay, ayakkabı tu çond? 44. Zonê ma se vanî? 44. 44. Namê tu çik o apo? Binali. Binali. Ti çond serre der a? Ben yani Tirkî qesey meke, zonê ma qesey. Doğumê, nüfus kağıdı qayt kena, 74 serre der o. Fakat doğumu de eski ewk de, yani geç yazmış kerdo. 90'ı bulmuşum. 90 diyor. Çik? 90. 90 serre? He. Maşallah, maşallah, maşallah. Şêrkerdoxê ma delal. 90 serre. 90 serre to dîya. Maşallah, sa qurçî korê vîme. Ti piro be yan ke ez qurçî korê ve. Hurda mana xorê vîme. Nezer mekerime to. Alamata, hikmeta ewkê to, na serrûnê to çik a? Ti 90 serre der a. 90 serre der a, maşallah, jê xorto asena. Nîyade ma endî pede pede ameyîme war. Yanî nîya ez ke raye ra son nîya, Yok, ben şimdi burada, nika ez ta pîya son Erilge yo. Haq kena eve lingo. Anka na ninge de son Erilge yo. 10 kilometre esto uza, henî ma? 10 kilometre var. 10 kilometre. Şêrkerdoxê ma delal, ma Konya derîme. Konya de, Ereğli de, tika wertê miletê xo derîme, qomê xo derîme. Kirmancê ma tika kî estê. Xevera sima bivo, bimisê. Kirmancê ma tika zaf ê, tika hîrê çor dew dayna jêde Kirmancê ma estê. Ma terkit ameyme wertê Kirmancunê xo, wertê miletê xo dîne de qesey keme. Ti demek ke eve na halê xo 10 kilometre tenya vana ez eve lingu son, son Ereğli yon. İsterse sima ta rosê, ez şêrê Ereğli, sima çi vanê bijê bêrî. Maşallah, maşallah, maşallah. Tepîya qurçî xo rê ve. Neden? Neden? Çinay rê? Ben ez ezilmiş nêbîyane. Yani wextê pîyê xo de ezilmiş nêbîyane. Ez muruzun nêvîne, mi derd nêdîyo. Mi derd nêdî. Allah'a şükür mi derdê cîgerek nêdîyo. Yani çocuk mocuk nêmerdo to. Yê to domonî estê? Di tenê estê. Jü lak, jü çêneka. Jü lak, jü çêneka. Nika çi wena çi simena? Ey ma ra vaze ke şêrkerdoxê ma delal nika. Werdene sitene, nika endî mi dest ra firsend vecîyo. Çi wena, hak werd to? Haku kî wonu, sit, her sodir, nika tansiyonê mi esto. Sodir be sodir bardaxê sitê xo be heba xo ra wo. Cencên de hemgên mengên çi werd, ey va. Her çî kî mi werdêne. Yani her çî kî werd. Allah'a şükür yani fetîlîne werdêne mi. Qetîyan yoşuluk görmedim. Ama nika biraz kotane binê destê veyvo. Kotane binê destê veyvo, işte ke qaytê mi kerê. Hona yaşamış bu. Îsala qayt benê, îsala, Fakat şimdi her çî ra mi destê xo onto. Qarşê toay nêbon. Onca muruzun meve, qarşê toay meve, xo rind bijê. Ez to ra xatir wazon, rind qaytê xo ve, Haq amro derg, tena derg to do, can wes de hen van. To do kî, sima ra kî Heq de yardımcı bo. Xatir ve to. Heq yardımcı sima bo. Hala hala.